Zoo no ces kuj yog pos pos huab tas zog li na. No yog kwv tsim wb pais saib cov wb nas na yom, cov txiv teeg. Yog noj tas ces wb txhab rau na yom. Los nag dhau, tsis zoo pais zov li na. Tam sim no ces tuaj txog tom roob dub tom teb txiv duaj no. Twb txhab txhab ob peb zaug no tab sis tsis tau los zov li na yom. Ces hnub no wb rov qab nqa nplej coj mus txhab dua. Tam no mas los nag tas, thiab pos huab tas zog. Ces wb ob leeg tuaj xwb na. Pais saib seb puas noj cas, tau ntev no tsis tau pais saib. Kuv nrog txiv teeg wb pais rau ces pheej pais thauj nplej lawm xwb yom, ces tsis tau pais saib li. Hnub no ces thawj xuam kuv pais saib na yom. Txij thaum rau tas ces kuv yeej tsis pom li os, pom txiv teeg nws yeej tso hauv movie rau peb saib. Kuj yog ntxim haib kawg nkaus lawm thiab na. Ces nej ho nrog kwv tsim wb pais os, saib seb puas noj li cas. Thov nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus ho pab saib thiab pab caum caum kuv thiab os. Vim ces kuj yog tias nyuam qhuav los ua kiag tshiab ces tseem tsis tau txawj ua, tsis muaj neeg paub thiab. Nej ho caum caum kuv thiab os. Dab tsi? Nplooj co mas. Yuav nqis qhov no nrad, nqis qhov no nrad ces txog nram kwj ha ces wb yuav rawv kwj ha lawm pem. Tas tas li no, los nag tshaj plaws, peb caug xyoo no mas los nag tshaj plaws li na. Mus twg thiaj kaj li os. Koj ua tsi? Koj lam wb pob kws ha. Ces no ces kuj yog wb tuaj txog ntua tom hav nruab yeej na yom. Hav plob ces nplawg ntias no xwb. Pos huab tas zog. Mus qhov no kom txog tom teb no ces mam li rawv lub kwj ha ntawd lawm pem. Koj ua tsi? Noj tag os. Koj twb tsis rau. Txhob pais tej qhov ntxhov me ntxawg. Xyoo tas no kuv cuab koj twb mas ib tug ntsooj na. Tus ntsooj dub. Loj thiab. Loj nkaus koj sab plab hlob tiag. Txog. Tsis khi. Muaj 25 phav. Tau me ntsis. Txog ntua, wb yuav mus qhov no pem na. Tus kwv twb kuj yog mus ua ntej kiag. Mus zoo sab. Ces no ces kuj yog wb tuaj txog ntua kev nce mus saum kuv lub w na. Nce qhov no saum. Wb kuj nce ib nyuag qhov nrad kwv hab no tuaj thiab yom. Nce tuaj txog pem no sab kawg thiab. Nce toj thiab nplua nplua thiab. Puas sab? Puas sab? Tsis sab. Npaj siab peb pab saib yuav txog na. Nyob ntawm qhov ib nyuag rau zog ntawm no xwb na. Npaj siab peb pab saib puas noj cas, thiab zoo li cas na, yeej paub tias noj tab sis mas saib saib puas tau tas na yom. Ces no ces kuj yuav tuaj txog ntua na. Lub wb na nyob pem no na. Nplua nplej no, noj thiab tsis noj tsuas nplua nplej xwb na. Npaj siab pais saib na. Txog ntua ntawm wb na, coj peb saib cov kab na, cov kab ces du lug li no. Lub wb ces kuj yog rau kiag rau ntawm lub pob kws ntawm no na yom. Kab ces ci npuaj na yom. Kuj yog hais tias haib tas zog li. Ci npuaj na. Kuv coj peb pais saib kom ze ze kiag na. Haib npaum li no xwb na yom. Ntawm no ces yog lub pob kws na yom. Nag loj xov muab lub txha pob kws kaw huv si na. Nplej ces tsis tshuav ib qho li na. Saib xab phaj no ces tsis tshuav li na. Kab nag ces du lug li no. Mus rau kiag phab sab tom no, phab sab tom no mas kab mas du lug tuaj puag tom no tuaj xwb. Haib tshaj plaws hlo li na. Txoj kab loj tshaj plaws yog txoj no na. No puag tod ne. Tuaj li li cov nplej no. Tuaj muab cov nplej ntawm no li li. Loj xov tuaj puag nram tej no si na. Puag nram tej no tuaj li cov nplej no noj na. Kuv lub tag na yom. Tag los tsis ua cas, tsis tau tuaj zov thiab los nag dhau na yom. Ces yuav txhab nplej rau na yom. Txhab nplej txhab pob kws rau na yom. Txhob dam pob kws me ntxawg, txhob dam, txhob wb, txhob wb. Rau rau nram moj puav no koj txiv peb yuav tuaj zov. Muab nplej rau, nplej rau, muab nplej rau. Tau puv wb os. Rau li no rau xwb yom. Kuv yuav muab ib lub pob kws coj muab txoj hlua hlau. Wb tuaj tim peb tsis nco qab tu ib txoj hlau tuaj. Ok, kuj yog tias rau kiag tau no na, tau ib phiab nplej no. Ces tej no peb mus xyuas txiv teeg lub na, xyuas txiv teeg lub seb zoo li cas. Kab nas mas dub tas zog na. Npaj siab peb yuav tuaj saib seb puas muaj nas li cas na. Xyoo no tseem noj dua xyoo tas los no na. Ntxhab ntxhab yog, ntxhab thiab nplua thiab na yom. Wb yuav nqis qhov no kom txog hauv kwj ha hauv, wb mam li pais saib tub Tsim txiv lub na yom. Kuj yog tias lawv pais cab nyuj lawm ces tub Tsim txiv thiaj li tsis tham nrog kuv tuaj saib na. Nyob hauv kawm los me ntxhais. Ces wb yuav nqis qhov no hauv pais saib tub Tsim lub. Tuaj txhab cia rau thiaj li tau tuaj zov ob peb hnub tom ntej no nag tuaj na yom. Ces no ces kuj yog tub Tsim wb, kwv Tsim wb kuj nqis los txog ntua kwj ha no nplua tas zog. Wb yuav mus qhov no pem ntxiv no na. Puag ta ces kuj yog wb tuaj nce tsis yog kev lawm yom. Ob peb xub no ces kuv tsis tuaj ces kuv tsis paub na yom. Kuv zoo txhob puag na. Wb yuav pais qhov no pem pem, pais saib tub Tsim lub na. No ces kuj yog wb tuaj yuav txog na, nyob ntawd xwb. Nyob kiag ntawm qhov kaj kaj ntawm ntawd na yom. Pem cov xyoob ntau pem no na. Peb saib seb noj li cas lawm. Puas noj? Tsuav nplua ha. Xov muab kawm txhaj ua si. Peb hnov tub Tsim hais na, kwv Tsim hais na, tshuav nplua xwb no na, kuv coj peb pais saib seb zoo cas. Tsis yog tsis haib na, haib tag zog na. Kab ces dua lug tuaj no rau pem wb xwb. Tim no ces yog kab huv si na. Txiv teeg lub ces kuj yog rau kiag rau pem qhov niag pem no na yom. Thaum wb tuaj rau ces txiv teeg yeej muab cov xyoob no txiav coj los npuag rau na, vim tias qhov no me ntsis nqha na yom. Seb peb pais saib. Ok, txog ntua na yom. Kuj zoo ib yam li nej pom no kiag thiab. Kab nas kuj tsis yog thab mab das kiag na, haib tas zog li na. Lub ntawm no ces yog lub txhaj kwv na yom. Cov kab nas, lub wb nas no ces, kav liam txhob tshem me ntxhais. Lub wb nas no ces txoj kab nas loj hlab ces yog txoj pem no na yom. Txoj uas ntxim yuav muaj nas tuaj coob na yom. Lug hlug no pem xwb. Haib tas zog na yom. Thiab cov nqaij xyoob no los cas doob ciaj xwb yom. Ntxim nas yuav tog heev na. Los hais txog nram qab wb no los haib tag zog li na. Wb na ces kawg nkaus li no lawm na. Saib mas, tej no ces nas zaum ci npuaj na. Haib tag tag hlo li na, tub tsim ib lub na. Tej nas los hlib tag tag na. Tub muab tej nas no khawb khawb piam tag li no li na. Wb yuav txhab nplej rau na. Ces kuj yog tias haib tag zog, kuv tsuas cov kab rau peb sawv daws saib. Tom no mas kuj yog ib txoj kab nas thiab yom, du lug xwb. Saib cov nqaij xyoob ntawm no na yom, cov nqaij xyoob ntawm no ces kuj yog tias du lug ci npuaj dub nciab xwb yom. Txoj pem no los kuj yog tias haib tag zog thiab na. Tuaj ces du lug lawm li tuaj xwb, ci npuaj ci npuaj tej thaj tej thaj no tuaj. Los ntais no puag pem no thiab. Tsis tas li ntawd los tseem tshuav txoj ntawm no thiab. Txoj ntawm no ces kuj yog tuaj kiag tom lub hauv paus ntoo no tuaj na yom. Lub hauv paus ntoo loj dub dub no tuaj, haib tag zog na yom. Kuj yog hais tias kab nas mas du lug xwb ci npuaj na yom. Li pov thab thiaj tseem hais tej no ces nas khiav khiav ci npuaj lawm xwb. Wb lub wb nas no wb rau tau ntev kawg nkaus li na yom. 2 อันทิตย์ tawm yuav luag 3 อันทิตย์ lawm na yom. Wb rau puag thaum xiab tsi ni nkaus li xiab ib los xiab ob tej ntawd lawm yom. Tam sim no ces lub hli twb rov qab nqig tag lawm. Kuj yog tias haib tag zog li na. Daim pob kws rau tag thiab muab nplej wb me ntsis no rau tag lawm thiab ces kuj yuav tso cia li no es peb rov qab pais tsev lawm xwb. Ob peb hnub tom ntej no yog tias xyeej thiab es dab tsi es lub ntuj tsis los nag lawm no ces tej zaum peb kuj yuav tuaj zov na yom. Ces npaj siab saib seb peb yuav tuaj zov zoo cas. Tsis muab hu na. Tuaj hlau peb phob khi peb tiag. Muab pov rau cov nplua nplej. Laij kiag lawm yog, tam sim no ces muab cov nplej tso no tag nrho ces tiav li no lawm thiab xwb yom. Kuj yog tias wb pais txhab wb nas tas ces nqis los txog ntua nram kwj ha no lawm. Kuj yog nyob pem tsob ntoo no lawm pem xwb na yom. Tsob ntoo dawb dawb pem no na. Tus tsis nqis los txog ces wb pais xwb. Tus tsis Mus qhov no nrad na, li qhov no puag nram kev dua. Ces no ces kuj yog wb pais saib nas tas na yom. Ntuj los nag ntsuav, los hauv ntug dej tag. Ces puas huab tas zog li na. Wb kuj yog los pais tsev lawm xwb os. Nyuam qhuav pib sawv kev los pais kiag. Kuv thiab kuv tus kwv wb pais na. Không lúa thâu lá. Mà pay. Ces no ces kuj yog twb tsis wb los yuav txog tsev lawm na yom, txog tim ntug zos lawm. Ces coj kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los saib saib li no, ua tsaug rau cov uas tseem los pab saib saib tub tsim wb thiab pab txhawb nqa kuv uas cov nyuam qhuav los tshiab los yog tias nej nyuam qhuav los saib tshiab no ces pab nias ຕິດຕາມ thiab nias subscribe pub rau kuv thiab yom. Txhawm rau ua dej siab rau kuv thiab kom kuv ho muaj lub zog thaij rau peb tau saib thiab yom. Ces ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws yom. Ces peb mam los sib ntsib rau daim clip tshiab tom ntej no. Hnub no ces kuj yog coj peb mus saib wb nas los xaus txog txij no xwb. Ntawm peb zos no ces kuj yog hais tias los nag huab zig, pom pom huab no no kawg nkaus li ib yam li ntawm no. Cia hnub tshiab tom ntej no yog yuav mus ua dab tsi, tsheej dab tsi no los kuv ho mam li muab yees rau peb saib thiab. Ntawm no ces kuv tub Cuab Nas tsuas coj peb los saib txij li no xwb. Ua tsaug ntau.